Halo everyone, kali ini kita belajar nama hewan ternak dalam bahasa Inggris ya. Kita memperbanyak kosakata bahasa Inggris. Yang pertama ada sapi. Sapi bahasa Inggrisnya cow. Terus ada kambing, bahasa Inggrisnya goat. Susu kambing, goat milk. Terus ada bebek, bahasa Inggrisnya duck. Ayam, nah ayam nih pasti sudah pada paham nih, bahasa Inggrisnya chicken. Kelinci, hewan lucu ini bahasa Inggrisnya rabbit. Kuda yang kalian naiki di pasar malam namanya bahasa Inggrisnya horse. Domba bahasa Inggrisnya sheep, di film Sound Sheep. Terus ada babi, bahasa Inggrisnya pigs. Ya, segitu dulu untuk video kali ini. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe.